Ayun na. Uy. Hop. Laro lang. Walang bay. Laro lang. Rebound. Up, up. Guys, rematch. Bitot. Ano mo sabi mo kay Bitot? Hindi ko siya pagbibigyan. Ano na pagbibigyan? Ay, si Bitot, Tot, ba't gusto mo ulit bumansi? Patalunin ko na sa Atan. Alunin mo na. Ready ka na? Ano mo sabi mo kay Atan? Tal, laro tayo ah. Laro lang ah. Miss na, miss. Sablay, di ba sa tan? 1-0. Patay. Bang! Jammer. Ay, 8 na 8. Patay. Kino bola? Bang! 2-1. Wala, parang wala. Laro lang. Laro lang, bay. Laro lang. Ino bola? Sa kanya daw tan. Depensa! Uy! Tan, laro lang, tan! Tan, laro lang! Ayun ba? Ayun. Tan. Pesa! Rebound! Ba! Bang! Boom! Binaril! Pantoy ta! Bang! Bang! Barilan ah! Tutok lang, tutok! Edward! Ano? Sakit? Patay! Score! All! Foul! Laro lang, pre. Diretso, Dan! Dan! Patay! Lamang siya isa, 4-3. Sabi mo kanina, tatalunin mo si Atan. Pwede, Dan! Patay. Rebound! Up! Ano lang, tawag, foul siya, foul? Ano na? Nag-stress siya si Pinton. Ang gawin mo magsikaran pa sa akin niya pagpatalo. Ako. Hindi kayo. Foul! Ano yun? Good! 5-3. Tawag ka kasi, pre. Lamang siya dalawa, pre. Benza, Dan! Tatatalo ka! Benza! Ako! Oy! Oh, lamang siya dalawa. Benza ka, pre. Time out.
Talaga. Binabalita mo dito, agawin mo si Karen pag Pak. si Atan. Kanina, no? Yan. Sabi niya, Tan, ano tan? Akin na. Uy! Uy! Foul! Ano yun, Tan? Ano score? Ano score? Patay! 6-3, tatlo ba? Last na, dalawa na lang siya, ha? Uy! Tan, laro lang! Bang! 6-4, 6-4. Ay, 6 ano? 6-5. Ano? Ano? Ano tan? Ayun na. Uy! Hop! Hop! Ano na, bakbay? Ano lang? Ay lang? Nagisingkit ka ba ya? Boy, huwag ka magmura. Bang! All na bay. Pensa lang ba, Anis, di lang kasi. Ulo, leg tama. Ano? Mayabang ka. Sa kanya, sa kanya. Ay. Bugamo mo na to. Bugamo to. Oh, yan na. Oy. Pak! Hop! Ikaw naman, Tan. Buga mo rin, Tan. Buga mo, Tan. Tan, laro lang. Foul. Bay, sa kanya, bay. Sige. Ulo. Bay, laro lang. Laro lang, bay. Patay ka, tinirahan ka. Hindi wala! Labas daw, labas. Labas daw, bay. Sabi ni Bitot. Tot, labas yun, Tot. Labas bala yun, bay. Last warning. Last ka na. Humingi ka sa pet. Hoy! Di ba? Ayun na, Tan. Sumo na to. Drop! Hinihiga kasi. Hold. Hop! Pensive, bay. Pensive. Walang ganun, bay. Pensive yun. Pensive, bay. Walang ganun. Time out. Huwag ka muna napakbay. Ito lakas tama. Kaya ba? Suko na tayo. Kaya ba?
Ano masabi mo kay Beto? Tag. Buga mo tan, binubuga ka eh. Lalo lang to ha. Tot, lalo to ah. Sige, apir mo na. Yun. Tot, kaya mo yun, Tot. Kumikis si Pito. Bantan lang eh. Boom! Symbol. Tot. Lima. Tama, no? Ito, matako. Tasin. Bang! Ina, Bintan. Hop! Ang lakas mo. Ikot. Artigas. Ha! Hala! Patay! Dinugaan! Gago! Oo, ano yan? Wala ganyan, tahan. Bigay maayos. Wala pa, bay! Artigas. Ano? Foul. Ginagawa mo dyan, pre. Pwede na! Malabos! Patay! Pak! Ulo! Ulo! Buga! Patry mo na ton. Patry mo na tan para makakatira. Patry mo na ton. Ano? Ala, kinagat! Oop! Ano yan? Una! Uli! Game ball! Ano? Nakamer! Pabang! Buga! Ina! Malakas dapat. Malakas sa buga, bay.